Chronicles pahnina bung 28. Ahaz in lal thu. Ahaz chun ro a rel ṭanin kum 20-a upa a na, Jerusalema chun kum 16 sung ro a rel a. A thlatu David ang khan Lalpa mithmua thil indik chu a thaw ve naw a. Amiruokchu Israel lalhai lampui chu a hraw a, Baal ta ding chun milem a sunga sunghai chu a siem bawk a. Chu nawa khawm chun Hinnom naupa ruoma chun rimtui a raw a, Israel thlahai hmaa Lalpain a hnawt suok khawhri be mihai tirdakumna ang chun a nauhai chu meia inthawinaa an hlan bawk a. Thing hring tin hnuoia le muolahai le bawlhmunhaia chun rimtui a raw a, an thawi bawk a. Chuleiin chun Lalpa a Pathien chun Suria lal kuta chun ama chu a pek ta a, ama chu an hung thaw a, mi tam tak chu salah an ṭhuoi a, Damaska-a chun an hung ṭhuoi tawl ta a. Nasa taka thata hnetu Israel lal kuta chun ama khawm chu pek a ni ta a. Remalia naupa Peka chun Judai rama mi hrat khawkheng ṭhiu 120,000 ni khat sungin a that a, an thlatuhai Pathien Lalpa chu an innghatsan leiin. Chun Ephraim mi thilthawthei tak Zikri chun lal naupa Maaseia le insung roreltu Azrikam le lal dawttu Elkana chu a that bawk a. Chun Israel thlahai chun an unauhai chu salin 200,000, nuhmei le naunuhmeihai le naupasalhai chu an ṭhuoi hmang a. Chun rallak sum tam tak an lak bawk a. Chun rallak sum chu Samaria chun an hung lak a. Amiruokchu Lalpa zawlnei chutaka chun a lo um a, a hming chu Oded a nih. Ama chu sipai ruol Samaria hung lut dinghai chu tuok dingin a fe a, an kuoma chun, Ngai ta u, in thlatuhai Pathien Lalpa chu Judai ram chunga chun a lung a sen leiin anni chu in kutah a pek ta a. Chun anni chu lungsenin in that a, chu chu vanah a hang tlung ta. Chun tuhin Juda thlahai le Jerusalem mihai chu suoknuhai, suokpahaia siem in lungril a na. Amiruokchu in Pathien Lalpa chunga hin nangni ngei bawsietna chu nangnia khawm a um ve a ni naw am a nih? Chuleiin tuhin mi lo ngai unla, in unauhai ngei salah in hung ṭhuoihai salhai chu tirkir nawk ro. Lalpa lungsenna ṭium tak chu in chungah a um si a, a ta. Chun Ephraim thlahai laia ṭhuoitu ṭhenkhathai, Johanan naupa Azaria hai, Meshillemoth naupa Berekia hai, Sallum naupa Jehizkia hai, Hadlai naupa Amasa hai chu chun indonaa inthoka hunghai chu an lo dang a, an kuoma chun, Hi taka hin salhai chu in hung ṭhuoi ding a ni nawh. Ei bawsietna le ei suolnahai belsa dingin Lalpa chunga bawsietna min tluntir in tum a ni hi. Ei bawsietnahai chu a nasa em em a, Israel chunga hin lungsenna ṭium tak chu a um a nih, an lo ti a. Chuongchun sipaihai chun salhai le rallak sumhai chu hotuhai hmaa le mipui inkhawmhai hmaa chun an maksan ta a. Chun khing an hming hrila umhai khi an tho va, salhai chu an ṭhuoi a, rallak thilhai chun anni laia saruoka umhai chu an insiltir a. Anni chu an inthuom a, pheikhawk an inbuntir a, fak ding le dawn ding an pek a, hriek an nal a. Anni laia hrat nawhai po po chu sabengtung chungah an inchuongtir a, an unauhai kuoma intuom khawpui Jerikoa chun an hung ṭhuoi ta a. Chun chutaka inthok chun Samaria chun an kir nawk ta a. Chun chuong hun lai chun lal Ahaz chun Assuria lal chu ama ṭhangpui dingin fiel dingin mi a tir a. Edom mihai chu an hung nawk a, Judai ram chu an hung run a, salin an ṭhuoi a, an ṭhuoi tawl a. Chun Philistin mihai khawma Judai ram sim tienga phaia khawpuihai chu an hung run a, Bethsemes hai, Aijalon hai, Gederoth hai, Soko hai, an khawperhai le, Timna le a khawperhai le, Gimzo le a khawperhai le an lak a, chuongahai chun an um a. Israel lal Ahaz leiin Lalpain Judahai chu a hung suktlawm a, Judahai chunga nuom takin a khawsa a, Lalpa chunga chun a bawsiet nasa hle el si a. Assuria lal Tiglath-pileser chu a kuomah a hung a, ama chu suknghet nêkin a sukrimsi hle a. Ahaz chun Lalpa ina chanvo le lal nauhai le lal ina mi chu a lâk suok a, Assuria lal chu a lo pêk a. Nisienlakhawm a ṭhangkaipui chuong naw a. Chuongchun hi lal Ahaz hi a lungzing hun lai khawm chun Lalpa chunga a bawsiet zuol sawt pei a. Damaska mihai, ama hung ruontuhai pathienhai chu a biek a, ama chun, Suria lalhai pathienhaiin anni a ṭhangpui leiin, kei khawm an mi ṭhangpui theina dingin an kuoma inthawi ka tih, a ta. Nisienlakhawm ama sietna le Israel ram sung po po sietna a ni lem ta a. Chun Ahaz chun Pathien ina bûr le bêlhai chu a lâk khâwm a, Pathien ina bûr le bêlhai chu a vuok nawi vawng a, Lalpa in kawtkhârhai chu a khâr vawng ta a. Chun Jerusalem kil tina chun ama ta dingin maichâm a siem a. Chun Juda khawpui hmun tam taka chun pathien danghai kuoma rimtui rawna dingin bâwlhmunhai a siem a, a thlatuhai Pathien Lalpa chu a suklungsen ta a. Tuhin a thilthaw danghai, a kawng tinrênghai chu a hmasa le nuhnung khawm chu ngai ta, Juda le Israel lalhai lekhabua chun ziek an nih. Chun Ahaz chu a thlatuhai laia chun a in ta a, khawpuia Jerusalema chun an phûm ta a, Israel lalhai thlân ina chun an sie naw a. Chun a naupa Hezekia chun ama ai chun ro a rêl ta a.